KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing ei le maw, tuni July kha 27 ni-in ah thuthang pawlkhat gensukna nei ni. A masa in ah gen ding thuthang masa ahih leh pen Kawlgam Rakhine State panin ah Rohingya mi 200 val pen Malaysia gamah a lal ding, sum thalawh dingin a paite tui tungah mangcip in ah kizopna pen om thei nawn lo ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Rakhine State Pauktaw myone Sentet maw kici khua panin ah Malaysia a pai ding setli gunkuang nam ci dih a, tua a neute tawh Rohingyate vive pen 200 val bang mangcip hi ci-in ah Rohingyate tung pan mah in ah hong kitheikhia hi. A paisa June kha sungin ah Sentet maw panin ah setli nih tawh a paikhia uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah a gunkuang a paina uh pen kibung in ah kizopnate pen om thei nawn lo hi kha ding hi ci hi. Sentet maw a Rohingya minamte khat in ah a genna ah ahih leh pen mi ahih leh 270 panin ah 280 kikal bang pha ding uh a, tuni tan ciang kizop theihna zong om nawn lo in ah a kiman cih lah thu kiza lo ahih manin ah hih Malaysia kipai tak ciangin ah a kha a kipai cih hi nawn lo, a ni bekin ah kipai hi ta ahih manin ah tu laitakin ah tui khanna tuamtuam khon hoih lohna hangin ah hih bangin ah tui sungah a kiamang uh hi ding hi ci-in ah Rohingyate khat in ah a genna zong om hi. Hih Malaysia pai ding Rohingyate ahih leh pen Pauktaw myone sung hi ta leh Yati tawng cih khawng, Buti tawng, Mawngtaw, Sittui cihte kigawm khawm in ah Rohingyate a tamzaw a kihel ahi hi. Hih tawh kisai in ah Sittui nai lamah zong pen tuipi gei khawngah Rohingyate a si mimal li le nga tham bang zong kimu in ah, ahi zong hih pen tua Malaysia pai dingte i luang maw hi maw hi lo cih pen zong kithei lo hi. Hih Rohingya pen amau gam kician nei lo in ah Rakhine le Bangladesh gamgi lamah mi a teng 10 val sim bang pen a om uh ahi hi. A paisa hun in ah SAC te in ah a thah mang, a tengteng bangin ah a thahte uh hi. Amau pen gam kician nei lo ahih manin ah tu laitakin ah Rakhine buaina, Rakhine kido kikapna a nasiatna hangin ah an nek tui dawn haksa mahmah in ah a diakdiak Rohingyate bang pen hih bangin ah a si a mangthang tam mahmah hi. Omna khawlna kician zong a nei lote hi in ah buknuai peuh cih khawngah a tengin ah om phengphang uh hi. Zong lah hehpihhuai mahmah, zong lah gilo thei mahmah maw. Tua hi in ah tu tunga mi 270 kim bang hih bangin ah tui tungah a mancip pen a tam mang pen zong hi kha ding hi. Tua ciangin ah Mizoram a a makaipipa uh, Mizoram kumpipa Lalduhoma in ah pen SAC te kidona, SAC te gamtat siatna hangin ah a lehdo khangno thautawite kipumkhat theih nadingin ah constitution kibawl hi mah leh tuni tan ciang pen kithukimna kingah zo nai lo, saithuhna pen om zo nai lo ci-in ah hong genkhia hi. Chin State ah SAC galkap, Kawlgam galkapte le khangno thautawite kilungtuak takin ah khangnote lam panin ah a do kik theih nadingin ah kipumkhat a nasep zawh nading constitution kibawl khin hi mah leh tuni dong saithu zo nai lo hi ci-in ah hong genkhia hi. Mizoram State Aizawl khuapi ah July kha 25 ni-in ah a kibawl amau i pawi nam khat ah pen Mizoram kumpipa in ah a gen ahi hi. Lutangpi in ah panmun i ngahna tawh kizui in ah thautawi khat le khat kikal kilem nading, ukna khat nuai-ah om theih nading mipi lam hi ta leh kiho kawikawi in ah hanciam takin ah constitution kibawl in ah langnih tuakin letmat thuh ding, saithuh dingin ah kithawi hi mah leh namke khat le khat kikal buaina hong om zel ahih manin ah saithuhnate pen tuni tan ciang dong om zo nai lo in ah khasiat huai mahmah hi ci hong ci hi. Kawlgam galkap a dote in ah lung kituak takin ah do khawm zo lo uh ahih manin ah Kawl galkapte in ah khuapite hong banlak toto kik ta in ah Mizoram tawh gamgi dungsuk zong Kawlgam galkapte khut sungah a tun kik ding pen lamet huai simtham hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Lung kituak takin ah do khawm hi leng pen Kawlgam galkapte in ah hih dan ciang hong lak zawh nading pen thu om lo hi. Namdang khat tawh kipawl mahamei in ah na sanggamte a do dingin ah zawn cih zong za i hih manin ah dahhuai mahmah hi ci hi. Chin State ah common language pen Kawlpau zang mawk uh hi in ah, namdang khat i pau pen ei mi sungah, namdang khat i pau pen ei mi sungah common language dingin ah i zat mawk ciang tampi siatna hong tun hi. Kimaingap takpi, sanggam unau taktak bangin ah kithutuahna, kilemna cihte om lo in ah kizopna zong haksa mahmah pah in ah kigawmkhop zawh nadingin ah sisan sangin ah pau in ah kipumkhatsak baih zaw ci ci hi. A gennopna bulpi in ah hi leh pen Chin State sung pen galkap khat bangin ah mate, kipumkhat lawng khat in ah ding dingin ah SAC te do ding ci-in ah Mizoram kumpi Lalduhoma in ah a mai deihna hi. Tua bek tham lo in ah hih bangin ah lawng khat a pai theih nadingin ah nasia takin ah suaikaihna, kilem nading constitution zong lang nih tuakin ah a kilem lote pen kilem theih nadingin ah thukhun thak kibawl hi mah leh nam keh khat le khat, Chin State sung thautawi khat le khat buaina tuamtuam hangin ah tuni tan ciang dong pen suai kikai zo nai lo bek tham lo in ah tua dungzui man a galkapte in ah zong Mizoram tawh gamgi dungsuk pen amau khut nuai ah hong tung ding hi ta ahi hi. Hih Chin State sung minam kekkete i kilem lohna bulpi in ah a tamzaw amau i kiletsakna, amau i thuneih nopna zong hi khin masa lo in ah pau le ham kibat lohna, ultungsak kibat lohna, pau le ham a kibangin ah a zat khop uh pen Kawlpau hi mawk ahih manin ah tua pau le ham Kawlpau zatpi in ah a kineihna hangin ah tua in ah Chin State sung sanggam unau khat bangin ah omsak zo lo, kipumkhatsak zo lo ahih manin ah pau le ham pen kibat ding thupi mahmah hi ci-in ah hong genkhia ahi hi. Tua ahih manin ah ei Chin State sung bek ahi lo in ah Zogam sung diakdiak bang zong pen pau le ham nam khat lian in ah i din zawh masiah peuhmah pen kipumkhat ding pen hong haksa mahmah ding a, pau le ham zatpi ding in ah Tedim pau a kithei pen ahih manin ah Tedim pau pen Zogam bup ah nampi pau ci ding maw, i koih zawh a le pen kipumkhatna in ah a nungsang ah hong zui toto ding hi lel hong suak hi. Nam keh tuamtuamte in ah ei i pau ciat i thupisat manin ah tua Mizogam kumpipa i gen dan i et tak ciangin ah tua in ah tampi tak i lungsimte pen i kipumkhat theih ding thu le late hong kasak tuam mahmah, hong kigamlasak tuam mahmah hi zaw takpi kha ding hi. Ahi hi zongin ah hih dan tak ciangin ah pau le ham tuamtuamte sung panin ah kithutuak in ah zatpi pen in ah nam khat, pau nam khat i guat zawh a le pen kipumkhat nading pen pau le ham hi ci-in ah Mizoram kumpipa i genkhiatna pen thupi mahmah hi. Tua ciangin ah tu laitakin ah Zomi tampi takte i tenna mi a 30,000 kim bang i omna Malaysia khuapi, Malaysia kumpite i thukhun thak le gamdang mite matna nasa takin ah hong khang mahmah hi. Tua dungzui in ah pen Malaysia ah Zomi nupite diakdiak bangin ah pen Kawlgam kithawi bangin ah mate, Zo ngeina kithawi bangin ah kithawi loh ding pen ZAM makaipi Sia Khup Pi in ah pulakna hong nei khia hi. Hih tawh kisai mah i genna hi leh pen tu laitakin ah Malaysia gam mite in ah gamdang mite hong en cek mahmah uh ahih manin ah omdan khawldan siam ni ci-in ah hong genkhia hi. Niktengsa in ah pusuah loh ding. Bang hiam cih leh hihte in ah tampi tak hong nawngkaisak kha thei ding. Sente kithawi dan etteh uh zaw a, mate gamdang mite i kithawi dan bangin ah i kithawi zawk ding cihte hong genkhia bek tham lo in ah biakinn i pai ciangin zong bombi mah tawh pai ding hang a, biakinn sung panin ah nik tawh laih kik ding hi hang. I ciah ciang zong bombi mah teng in ah ciah kik ding hi cihte zong hong genkhia hi. Tua bek tham lo in ah nupi pawlkhat pen sapan nikpi teng in ah a tano a ta teng tawh kizui luailuai in ah meileng khawlna pi khawng ah pen kilehsuk kilehtoh in ah muh nop vet lo hi ci-in ah zong hong genkhia hi. Tua hi in ah tu laitakin ah gennopna bulpi in ah pen gamdang mi i hihna limlim pen kilangsak lo in ah mate, i kimat khak ding bel gen thei hi lo hi. Ahi zong laitakin ah Zomite pen sum thalawh ding gamdang pai ding in ah i paina mun phualpi khat ahih manin ah hih bangin ah kimat kihen nasa takin ah hong khanna hangin ah pen lungna phuai het lo in ah pawlkhatte bangin ah biakinn na leng a kipai in ah kipawlna tuamtuam na leng dongin ah lauhuai thei ding dinmun ah zong a gen om hi. Tua bek tham lo in ah UN tawh bank account a hong cihte a kipan ah zong kikhaksak thei ding cihte zong thuging om ahih manin ah tu laitakin ah a dahhuai mahmah thu khat hi. Ahi zong bel hih pen upmawh cih ciang hi in ah, ahi taktak ding thu hi lo ahih manin ah lunghimawh lua a, dah lua a, ihmu thei lo liang a om den ding zong pen hi khen sam lo hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang khat ahih leh pen Lezangte i leibul kim ah gun nawl, tui luanna gun dung nawl khat ah pen misi luang khat kimu hi ci hi. Tua bek tham lo in ah hih misi luang i gei ah lawital khat zong a sisa in ah om hi ci hi. Tu laitakin ah tui khanna hangin ah hih bang tui kia zong om thei zeuhzeuh ahih manin ah hih misi luang a kimu vai tawh kisai in ah kuate hi a kua cih pen kithei lian lo. Bang hiam cih leh hih misi zong pen a masa kimuh masak in ah tui pen khang lai, lauhuai lai ahih manin ah kila ngam lo in ah a gal pan in ah kimu hi. Tu-in ah hi leh bel Lezang khangnote hanciamna tawh tui nawl ah kikoih khia khen ta in ah a mel a sa koi dan hiam cih pen leitung ah suahsakna bel nei nai lo hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah i sanggam unau khat ngasa beng ahi zongin ah lui gei pai khawng i om zenzen a leh Lezangte tungah pen kidong thei ding maw. Tua hi in ah tu laitakin ah hih vai tawh kisai in ah kua khuami hiam cih pen a kithei nai lo ahi hi. Tua ciangin ah Cikha khuapi pen zato a ngeina bangin ah hon kik theih ding geelna tawh a kim nai uh ahih pen Cikha khua sunga khangno pawlkhatte in ah hahna siansuahna July kha 27 ni in ah ong nei uh hi. Hih tawh kisai in ah ZPCC te lam panin a genna uh ahih leh pen mipi nasepna sungah khangno khangham pasal le numei tampi lungsim khat ngimna khat tawh singno le ninte phiat ciangin siansuah uh hi. Lampi gei a kipan in ah zato inn kim teng khempeuh pen hoihtakin ah siansuahna kinei sitset ta in ah volunteer te in ah hih nasepna pen khuazang siansuahna bek hi lo in ah Cikha khuapi khantoh nading mipi kithuttuahna lahna a kipan in ah kithuhualna le gam le minam tungah mawhpuak i neihna i kilatsakna khat ahi hi ci-in ah kingaihsun hi. Zogam Charter ngimna le thubulphuhte tawh kituak in ah khua le tui sung kithutuahna khantohna om theih nadingin ah khuanu khuapa khangno nungak tangval le tangpi tangta in ah khut kilen in ah ma pangkhawm ding thupi mahmah hi. Khuasung makaite le mipite tangtha kuan volunteer nasepna ah hong pang khempeuh tungah lungdamna ci-in ah pulakna nei ci ni maw. Tua hi in ah hih vai tawh kisai in ah Cikha khuapi pen SAC te in ah lakkikna ci ahi zongin ah omkikna cihte pen tuni tan ciang pen om nai lo hi. Zum nasemte zong pen paikiksak cih zong om tuan nai lo in ah hih tawh kisai in ah pen SAC te in ah bang ngaihsutna nei hi ding hiam? Tu laitakin ah ZRA le SAC te kipawl ci-in ah i gengen sam hangin ah SAC ten pen muang het lo ahihna Cikha khuapi panin zong kimu thei hi. Bang hiam cih leh Tonzang kila khinta in ah Cikha khuapi pen lak kul nawn lo ci leng zong kikhel lo ding maw. Lak kul lo i cih tak ciangin ah ZRA le te om khinta uh ahih manin ah kumpi nasepna tuamtuam ahi zongin ah zum tuamtuamte honkik theih nadingin ah huanthan kumpi nasemte paikiksak cih pen tuni tan ciang pen om nai lo in ah hih pen a lamdang mahmah thu khat hi. Ahi zongin ah sang pen kikahkah maw, kikahkah cih hangin ah a sangsiate in ah kumpi pai in ah khasum ngah maw ngah lo cih bel en bel va kan lian khangin ah a dang kumpi nasem tuamtuamte pen tuni tan ciang pen official takin ah SAC kumpite lam panin ah ciahsakna pen nei nai lo hi. Tua hi in ah hih tawh kisai i et tak ciangin ah SAC te in ah ZRA le te pen zaza pen a muan nai lohna uh hih mun panin ah zong i et theih ding zong thupi maw. Omkhop uh ciangin ah pen a muang zo pan hong suak hi. Omkhawm lopi mite galkap palik koih lopi in ah kumpi nasemte uh pen paisak ngam het lo mawk uh hi. Nung in ah PDF Zoland in ah ZRA le SAC te Dimlo khua gei ah a ambush na i et tak ciangin ah pen SAC te in ah ZRA le pen galantah kithuahpih ding, amau i pai ngam lohna a paipih ding bek a ong deih cihna hi mawk hi. Hih ci et tak ciangin ah a muan loh lam uh pen kilang lua mahmah, galantah bekin ah a zat lam uh pen kilang lua mahmah ahih manin ah ZRA le te sunga makaite zong pen a pilvang mahmah ding uh thupi mahmah hi. Mi galantah peuh in ah CC in ah i hi hangin ah SAC te i maimuh zawkna om tuan lo ding, hamphat zawkna om tuan kei mawk leh ei i SAC te kipawlna pen bang a khiatna om mawk ding hiam? A dangdang zong ci kei ni, galkapte in ah Cikha khuapi pen amau i ZRA te i khut sungah a koih liuliu daninah a om tawh kibat sam hanginah a nasemte uh paisak ngam lo mawk ahih maninah hih pen a ngaihsut huai mahmah thu khat hong suak hi. Tua hinah hih ZRA te SAC tawh kipawlna hanginah a phattuamna uh tuni tan ciang pen kimu nai lo hi. Tua lo zaw gam sung hot news lua i gen pak ding om kei na, tuni thuthang i gennate tua zah tawh a mansak hi ni leh. Tua lai in kipak ci lam pai pak dih ni. PDF om nai lo. PDF cih peuhmah om nai lo. Mipi lungphona pen, mipi lungphona bekbek om lai maw. Tua ciang panpan ni na. Tua lai tua ZRA gum tengin zong pen Min Aung Hlaing mudah mahmah ve uh tua maw de. A koi cih le tun it bawl nai vua le, bang na ngaihsutna uh tawh it nai vua le, tua it bawl ngaih bawl nai vua le lamdang sa veng aw. A ZRA galkapte kipawl bel en i theih zawh saw de maw. A hianga gentehna i gup i support khat lam a paikhelh leh, lam a paikhelh leh thu i hilh ding hi a, i hilh theih kei leh i kikhen ding ahi ve. Tua pen a ngeina. Tua lai PDF om nai lo. Tua lai khawng a Zomi Zogam a ding galkap, okay, phamawh lo. PDF Zoland khawng ngom kipan cil. Vat maisak, okay. Khun lot de ti khan de ci mai ni. Sana ciang kipawl SAC tawh. Tua ve lamdang ka sak pen. PDF Zoland zong om nai lo. Tua mun pen ei mite mun teng bek a ka gen hi lai. PDF Zoland om nai lo. Kalay PDF khawng zong om nai lo. SAC om. CNAF om. ZRA om. I Zogam ah tua thau tawi tua teng. Tua hun lai a ZRA gumten zong no zong Min Aung Hlaing mudah mahmah nai ve vua. Na koi ci uh le hih ci vat nai vua le. Na lusung vua na khuak uh. A tung le a nuai kilumlet maw le. Hi na. Tam gen nuam ka na, tam gen leng lah. Heh ding bekbek thei uh cin ah. Khinkhai ding ngaihsun thei lo, heh ding bek thei naih ciang vua. Hi na. Kawlgam bup, Kawlgam ah hih mongtat galkapte, Kawlgam mimalpi, mipi in ah muhdah cih taka a muhdah, lungpho le lawmten thau tawh dawm lo taka mi khawng, mipi khawng kaplum ek ek mawk ai cia, kuaman bangmah a cih loh bek hi na, kuaman a it a ngai tam vet lo. Hi na, a it a ngaite zong bel ai leh amau i nuntak, amau i gawl a senpi nang maw. Hi na, nidang a Yangon khawng a pepiuh zuakte khawng bang pen trawngsa tata ci mai ni, pepiuh zuakte khawng, tuate khawng in hausa khawng sem to in tun hauh lawh kei ci dan e. A tua amau i nuntak, amau i khuasak khut dinmun zong la lungnop om tuan lo. Na lawmte uh a neih kei pongmaw hanga cik ciang khat in ambush ziau ding maw cih a khualzin a vahna pana maw. Zong tampi takin zong thuak a hiang a pil thei tuan lo ci mai ni, huaihamna hang e. Huaihamna hi lele. Hi na. Cih bang teng khawng i nop tuamna hi na. I Tonzang miu ne bang limtakin le cin beng cing pen kua ia. Tua beng siah, tua beng siahna sum, siah sum pen kua kiang kipia ia. Kua kiang pia ding. Zoland khawng ci kei vo, Zoland ten beng cing kei. Zoland te beng cing man ken ci. Lawmte un. Khangno lak a bel le a zang kiaukiau khawng i om lo zong om mai thei maw, tua bel ama khan lo. A zang, a cing bel ai le cing kei va kena. Hi na tua beng cing khuan, beng cing na lai sen om zah dong ding dinmun a tua mun tenga siah donga om kuate hiam cih na thei mah na vua leh. Hi na ZRA le SAC khawng mah hi lele. SAC ukna khut sung khawng pen maw. En zong sum nei pian ding. I nei kei zonga, maivil siam peuh leng sipuai maw lohsana senpi lua. Siang gen leng zong. Hauh lawh baih lua, a hiang siang gen leng. Tadi man lo maw, i neih dan i hauh dan pen. thuman thudik tawh kihau lo ci mai ni. Hi na. Ka sangkah lai, ka sangkah lai uh, ka sangkahpihte uh, pawlkhatte galkap sungah lut, SAC galkap lut maw, bu a ngah tam peuh mai. Hi na. Bu ngah lo penpen a san thum ciang ci mai ni. Tua san thumte ciang bang pen amau tan guk tan sagih ciang bek sangkah i cia maw. Hi na. Kei bang lut in ka tungsiahte kiang gensak ding ing. Na khat sung panin ah amau pen tan 10 ong ong khit tak cia galkap sung a tum pai ve. Tan 10 ong galkap sung tum, sittet ka tu kah suak e maw amau pen. DSA sittet ka tu ngah kah suak in a tua pana bu a ngah e. Hi na. Tua i ciang na theih nading uh ah kong gen nop a pen galkapte khong tawh kizom nuam leng maw, kei bang maw, ka lai sai ka kuat tam lua, bang hiam cih leh i lawmpipi bu nak tam lua e maw, sangkahpihte khong. Hi na. Ana hong teng tak ciang a bel a lai sai piang lo hi zia. Pawlkhatte bel CDM, pawlkhatte ciang bel om lai maw. Tua om laite zong khat veivei amau bang ci ni, hong ho zel lai mai. Hong ho hang a bang ci ni, huarana thudang hi lo na, baih kei lawm. Tua leh tai khia ziau ve, thot ve ci leng la thot nuam nawn lo, bang hiam cih leh pammaih sa maw, a mun a din mun uh e maw cih dan e. Hi na, pammaih sa ve uh om cip suak lo dia cih dan hi na. A hoih khat zong om lo galkap sung pen. Amah na leng zongin bang gen hiam cih leh, Satan kikhah lo nang sum kithu thu ei ci. Ci bang khawng ei ve. Tun Kawlpi a pawta kai ziahziah. Pawta kai ci taka kai. Galkap ding nei lo, mi ding nei lo hi mawk uh ei ve. Tua na it bawl SAC ten maw. Kawlpi bang nak man mahmah. Kawlpi bek lo hua khanglam teng a nak man mahmah maw. Hi na, a dah huai a bang pen deihtak ngaihsun thei leu cin. No na leng zong, a ZRA galkapte mahmah zong, Yakhai lam khawngah nih maw, thum maw, li maw, nga maw, vong va huh vo ci leh nial ngam lo ding. Bang hiam cih leh a tungsiahte kithutuak hi ta i ciang nial leh lem lo ding ahih ciang a, nial lo ding hi ta. Hi leh bangzah ta lungkham huai. Tua pen maw, nung lamah zong gen ngei khin kai ve. Hong kithuahthuahsak ding. No hong tuam koih ngiat leh bel thu tuam khat maw. Hong kithuahthuahsak ding. ZRA galkap le SAC te hel zel ding, koi dan koi dan ta hong kithuahthuahsak ding. Tua cianga pen vaisah ta e maw. A tua hi ve vaisahpi pen. Tua dana tua dong thu sau khol lo, tu dong thu ngaihsun lo i hih cianga vaisah e maw. Hi na. Yakhai lam bang puak la lei sang suk zaw lai di. Hi na, tua pen tua ciang cin ina, na it bawl, na ngaih bawlte uh pen i Kawlgam, i gam, i gam susiate hi ta lawmlawm hi ven. Ngaihsun pha ve vua. Bawmah nuam veve bel siang ngen leng Malaysia khong, USA khong pan na bawmah uh sang ci ai na, bawmah leu cin nai zaw lo dia, gam na lo deuh deuh maw. Mare, pute cil liak nuam veve, gam na luai, i lei saupi khun kul vak. Ciah leng, ci ai na liak leu cin maw, themkhat tuai leh vai lem zaw ding. Hi na. Ko bel ciah leng kiman di hi zia. Hi na maw. Ko bel ciah leng kiman di. Bang hiam ni ko ki-it lo, kingai lo ka hih ciang vua maw. SAC tawh. Ciah leng man limlim di. I veng nunglam khat ka zau bang veng sunga hausa pa na lengin pen. Lai khong khak kalkal ina. Ve ai vaisah mahmah. Nang hong pai o ka ci hi ven. Keng ciah leng nang man di na te nang hong pai o Malaysia ka ci hi ven. Hi na. UN lai, UN vai lam maw, UN vai. UN pen theih gige ding a. Hih Malaysia UN zumpi pen maw, Malaysia kumpi tawh amau teo un a tih mat piu a let mat kithuna om lo vai maw. I tel baih pen ding gen leng pen UN a phoih un naingan hi lo Malaysia pen. Theih ding a maw. Thai khong UN a phoih un naingan hi mah. Maw, Indonesia om maw, India om maw. A hiang Malaysia pen a phoih un naingan hi lo. A hiang a UN zum pen bel tusak mah. Tusak mah ina, luta chin sana thauhtha muh tawh a tusak bek hi na. Amau UN a phoih si, UN a phoih un naingan hi lo. UN a kipawl lo hi Malaysia pen. Hi na, kiphasak mahmah, ko dokhate om ngei lo ding a ci pawl uh hi na maw. Na lawmte uh pen. Hi na. A zum hong koihsak mahmah zong thupi khin ta ci mai ni. Cih dan hi na. UN Zoom tungah bel siang ngen leng Malaysia kumpi in thu ut bang neih theih bel om kei mah. Ahi zonga thu a neih nop valvel hi a gam kumpi le a gam mipite na lungphona nei uh kul. Lungpho ding. Tak cianga hi Kula Tamaga bang ci ni council maw, na khat a zumpi ah report ding. Ko deih nawn kei ung, ka gam vuah dohkhah tete la no gam thumna puak mengmeng lo, ka gam vuah mi vakvai tam lo ta. Tih tak tua den in nen le bel ai le a UN Zoom pen kihem ding. Ka cihna omna hi bel hi pah, baih pah sam ken zan hiang kihem khe thei. Hem khe thei uh ka cihna. Malaysia ten maw. Hi na, tua hi ciang, tua ciang ngaihsun thei leu cin bel ai le. A diakdiak bang i hua lamte ci mai ni. I bawm ah UN tawite bang kiphatsak mahmah nai ve ua. Nang kiphatsak nok them khat khiam leu cin. Maw. UN na leng zong na lawmten hi gamte, gam miten deih kei taktakin a na khat taktak le lungkituak takin kumpi le mipi in a UN huah Kula Tamaga council ah deihtak complain lian le UN zumpi kikhak, UN vuanthan teng ciah. Kat tawi teng zong no na gam cak uh ciah. Kei bang ul kong siang gen. UN bang om kei vet le vai siang a sa zaw. UN in hong susia lua ei maw. UN tawh kituak lo i dinmun. UN zong piaktak vet lo. Pawlkhat ten gen lai CNA, CNA hang hi ka UN ngau ci pawt ci lawmlawm. Tu laitak CNA, CNF hi ka muhdah cin a UN a na case at le cin maw. Bang suak ding nei a. NUG te i Kula Tamaga tan amat U Kyaw Moe Tun i cih UN zum a tu ai maw. Na CNAF te uh pen NUG ah nungzan diak a hong lut kik ai ve. Hi na. Tua hi cia hai lo ci mai ni amau zong maw. En zong deih kha ngai mudah hang. Maw. Zomi pawlkhat ten tel vet lo. CNAF te i nautang ek luak khong cici Zoland te khong ka lai sai. Hi dan hi kibang ki. Thu na kan phat mahmah uh kul lai ding. A kisap le zong sang na kah kik uh kul ding hi. Hi na, UN zum pen tua dan hi. Hi na, a chini hoih vet lo, tu nong hoih lo semsem maw. Dena Sia Tuang Pun zong a ten hi na. Hi local bank kat tawi, UN kat tawi, local bank kat tawi te bang na sum a thoh khia un ci. A hi takpi hiam bel thei khang hi na, a man pu se te bel zong hi thei te mah makai khat ai te maw. ZM zum a palai khat mah hi sa mai ciang a bel hi na. Kei kiang bel bangmah thu za nai keng hi na, hi na. Sum nei ten zong pen UN tawi na hi leh ka ci nai. Pamit tawte bel phamawh kei. UN tawte maw. Hi na. Na sum uh thoh khia mengmeng leu cin. Ai kei zong a tei khia mengmeng leu cin maw. Hi na. Malaysia UN zum na leng a gam mi le kumpi na lungtuak takin a Kula Tamaga Council UN zumpi ah deih lohna deih takin a lungphona le na khatna complain le a UN zum kinawlh khe thei cih thu hi. Maw, a yang Bible baih pak sam kente ahi, ahi zong ai hih thei uh ka cihna. Bang hang, UN a phoih si nai ngan hi lo Malaysia pen. UN te siah pi ngiat lo amau. Maw, hi na. Tua theih gige ding kisam maw. Ok, tua zah cin ni, minute 13 bang pai maw kina. I omna tek ciat ah i biak Pasian hong kem hen uh maw. Malaysia khon pen sia luai na. I hum sel khong i bawl le zong pilvang vo, kikhawm a i pai le zong pilvang vo, pai luailuai lom, pai luailuai kei vo. Maw. Ci ni.